Na lektury 2.0 zaprasza Allegro. Witajcie, nimfy wodne, boginie i boginki, uosobienia sił przyrody, homerowskie córy Zeusa. Witajcie, dzielni panowie, młodzieńcy, strzelcy kochliwi. Dziś w kolejnej odsłonie Allegro Lektury 2.0 przeniesiemy was w świat mityczny, mistyczny i urokliwy. Jesteście gotowi? No to wypływamy na niezbadane wody jeziora Świteś, w romantyczny świat Adama Mickiewicza. Tamto co noc spotykał się dzielny młodzieniec z piękną dziewczyną. Przysięgali sobie miłość po grób, nieskończone zachwyty i wieczne szczęście. Ale że on i ona równa się wielka, nieskończona miłość, to chyba nie wierzycie, nie? No przecież nie jesteście dzieci. Ale, zacznijmy od początku. Zwyczajna dziewczyna zakochuje się w zwyczajnym chłopaku, z wzajemnością zresztą. Oboje młodzi, wolni, no i jest na czym oko zawiesić. Typowe romansidło. Chadzają do lasu, nad brzeg romantycznego jeziora i w cieniu zachodzącego słońca i wschodzącego księżyca, trzymając się za rączkę, gadają te słodkie bzdury, co to znieść mogą je tylko zakochani. I że cię nie opuszczę. Nie, ja bardziej. Nie, bo ja. No, wieje nudą. Aż tu nagle pojawia się ta trzecia. I nasz młodzieniec trochę traci głowę, bo nieznajoma wyraźnie na niego leci. Nie wie, co wybrać, kogo wybrać, jak to wszystko pogodzić. Wiecie, tak czysto po ludzku to jest mi go trochę żal. Bo i aktualna dziewczyna fajna, i nowa interesująca. No, zgadza się, nic w takim układzie nie może się udać. Więc zaczyna się dramat, płacze i lamenty. A do tego na końcu okazuje się, że ta trzecia i ta pierwsza to jedna istota. W dodatku jeszcze nimfa wodna, leśna boginka. Wy też już się pogubiliście w tej telenoweli? Kto z kim, kto nie i dlaczego? To posłuchajcie, jak uporządkowała to Julia Wieniawa. Prędzej wezmą diabli. Powiedz coś o sobie. Wyjaw tajemnicę. Po co ta sceptyczność i podchody dziwne? Mało o niej wie. Znikąd zjawia się. Niech trwa pasmo uniesie. Niech się niesie ożywienia. Czar studzi próg. Ten błąd rozniesie w pył wszelkie nadzieje. Obca kolekcjonerka serc łamie je w pół, każde bezwzględnie pęka. Naiwnym bezkazem młody Bóg ulega tak pokusom przynętom. Głównia sen swoich znaczeń, mogłoby być inaczej. Całkiem prawdopodobnie skończyć się miało dobrze. Niezmienne przeznaczenie, niewybredne olśnienie. Ten moment nieuwagi, nie ma niczego dalej.
Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica. Brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą nad drzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym borze. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić, kto pragnie. Gdzie uszła? Nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Gubią sens swoich znaczeń. Mogłoby być inaczej. Całkiem prawdopodobnie skończyć się miało dobrze. Niezmienne przeznaczenie, niewybredne olśnienie. Ten moment nie uwagi, nie ma niczego dalej. Chłopak jak z obrazka na oślep nie strzela. Zadłużony po uszy wciąż się poniewiera. Ulega pokusom, czar manipulacji. Ktoś wodzi na pokuszenie, harmider wokół sieje. Sam został, dziką powraca drogą. Ziemia uchyla się grząska, cisza wokoło. Tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok niesie, błędnemu strzela oczyma. Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma, burzy się i wzdyma. Pękają, tonie, o niesłychane zjawiska. Ponad srebrzyste świtezi błonie dziewicza piękność wytryska. Jej twarz jak róży bladej zawoje, skropione jutrzenki łezką, jako mgła lekka, tak lekkie stroje obwiały postać niebieską. Prędzej czy później na jaw wyjdzie zdrada. Kara za kłamstwa, haniebna plaga. W potrzasku, bez zwrotu zniszczone uczucia. Nie ma odwrotu, ogromne współczucia. Średnio moralne wystawienie na próbę. Im mniej dociekasz, tym bardziej się łudzisz. Temat do dyskusji, co mógł zrobić luby. Z kamienną twarzą omijać skroty. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą. Na zgubę oślep bierze w głębinie nową, zwabiony ponętą. Bierze i patrzy, patrzy i bierze, niesie go wodne przez tworze. Już z dala suchych odbieg wybrzeży, na średnim igra jeziorze. Już dłoń śnieżną w swej ciśnie dłoni, w pięknych licach topi oczy. Ustami usta różane goni i skoczne okręgi toczy. Wtem wietrzyk świsnął, obłoczek pryska. Co ją w łudzącym krył blasku, poznaje strzelec dziewczynę z bliska. Ach, to dziewczyna z Podlasku! Co by było, gdyby wyschło to jezioro? Gęsty las nie szumiał, strzelec siedział w domu. Nimfa nie kusiła, nie mamiła dalej. Nie poddała wątpliwości obietnicy danej. Nie ma zbrodni bez kary, to ludowe opowiastki. Za moralne błędy spotkać jeden wyrok straszny. Po dzisiejsze czasy zapamiętaj to na zawsze. Przyzwoitość to potęga, za szarawe uczynki każdą duszę spotka męka. Gubią sens swoich znaczeń. Mogłoby być inaczej. Całkiem prawdopodobnie skończyć się miało dobrze. Niezmienne przeznaczenie, niewybredne olśnienie. Ten moment nie uwagi, nie ma niczego dalej. Uuu, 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 uuu.
No i po miłości. Tak to w życiu bywa. Ale Julka widać odrobiła lekcję. Ciekawe, czy była w szkole kujonką, czy teraz nadrabia lektury. Do czego i was zachęcam. Sami widzicie, że warto. No bo jak tak ochłonąć, otrzepać tę świteziankę z całego romantycznego kiczu, tego pitu-pitu do rymu iluś tam z głoskami, z tych bajek, czarów i bagnistych mitów, to nagle się okazuje, że to całkiem spoko. I że jakby o nas, no bo o miłości. I o jej rozterkach. Temat, jakby na to nie patrzeć, bardzo, bardzo współczesny. Kto nie myślał, że ta miłość dziś tutaj to właśnie ta jedyna? Kto nie miał tej samej nadziei przy następnej, a potem przy jeszcze kolejnej? Kto nie popełnił błędu, nie miał rozkmin? Kto nigdy nie żałował? Cisza, jak na jeziorze Świtezi. No sami widzicie, też jestem w tym miejscu. Julka to nam ładnie poematu współcześniła. Nieco nam odkurzyła tego Mickiewicza. I co? I okazuje się, że te baśniowe fascynacje, zabawy z mitami i żonglerka legendą układają się w eklektyczną paletę zróżnicowanych stylistyk. Od delikatnych dźwięków pianina po hip-hopowe wersy. Przyszłoby wam do głów, że staruszek Mickiewicz kryje w sobie taki artystyczny potencjał? Ma jednak. Jest ponadczasowy, bo i wziął na warsztat ponadczasowy problem. Kocha, nie kocha. Zastanawia się nad tym już 3-letnie dziecko, rwąc płatki stokrotek. A taki, weźmy, Shakespeare, to kminił tak mocno, że w końcu zabił tych swoich Romea i Julię, bo wydawało mu się, że tak będzie ciekawiej i z korzyścią dla sztuki. No cóż, o gustach się nie dyskutuje. Można i tak. U Mickiewicza też zresztą zabrakło happy endu. Aczkolwiek rozprawił się z bohaterami swojej świtezianki odrobinę łagodniej. Wszyscy przeżyli. Przynajmniej na swój sposób. Obeszło się bez ofiar, nie licząc ofiary miłości. Ale i tak ciężko tu raczej mówić o szczęściu, zwłaszcza z perspektywy tego biednego chłopaka, co to zaczarowany ma się błąkać po bagnach i trawach bez celu i czasu. No ale tak to się kończy, jak wkurzy się dziewczynę. Tak, tak. Miłość to magia i najczarniejsze czary. Od wieków niesie ze sobą i najszlachetniejsze czyny, i wstydliwe występki. Zmienia się przestrzeń, środki wyrazu i trochę też sposób mówienia o niej. Ale samo uczucie, szczęście, nieszczęście, radość, gniew, fascynacja, motyle w brzuchu i ból rozstań od wieku są te same. Od wieków przeżywają je boginie, bogowie, ekspedienci w sklepie i korpomenedżerowie czy tam dyrektorzy kreatywni. Miłość to baśniowy las i bezkresne jezioro, przestrzeń pełna tajemnic. To rytmiczna ballada i rap w jednym. To niewiadoma. Choćbyście się starali, nie dowiecie się, co naprawdę skrywa i czym was zaskoczy. A kiedy zdaje się wam, że wiecie już o niej wszystko, ktoś po nią sięga i interpretuje na nowo, jak Julka Narodowego Wieszcza. I znów nic nie wiecie i znów zaczynacie zabawę od nowa. I dobrze, bawcie się, tylko uważajcie na nimfy. Za waszą uwagę dziękuję Allegro. Po więcej wejdź na stronę na.allegro.pl/lektury.